Un di e punto di atencion di maneho ta cu nos kier explora e posibilidad pa tin turismo medico na Aruba. Nos a haya varios acercamento di compania grandi cu kier establece nan mes na Aruba y un di e issues cada bes ta cu hopi di compania aki, ora nan haci nan presentacion, un di nan condicion ta cu nan kier AZV koop in e zorg serka nan, cumpra e servicio cu nan ta bin ofrece na Aruba. Anto, hopi bia nos opinion ta cu haci inversion, tuma e riesgo, pasobra turismo medico ta cu ta turistanan bo kier bin Aruba pa haci uso di bo servicio, anto na caminda nos por haci evaluacion semper si AZV tin interes pa cumpra servicio, sea cualkier proyecto cu presenta den futuro. Pero esey semper ta hecho cu hopi bia nan kier garantia cu nan inversion ta secure por medio di cumpramento di cuido cu AZV lo mester cumpra for di nan. Anto semper nos ta un tiki cauteloso cu esey, nos bisa haci inversion. Wak si bo tin un business case cu turista, anto despues semper nos por haci evaluacion si AZV tambe tin interes, depende cua servicio ta ofrece, pa wak si nos por cumpra servicio pa trata mas hopi pashent na Aruba mes.